بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера 228-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة إتباع السيئة بالحسنة. Цхьа вон хӀума ахь динчул тӀаьхьа, цуьнан тӀаьхье диканиг дар дуй, цунах лаьцна хьахор ду кхо вайн Дала мукъалахь. ДӀадолош муаллифо боху, хийлаза муъмин волуш волу стага даг чохь сингаттам, гӀегӀий, дохковалар хуьлу цуьнан боху. Шегара цхьа вон хӀума даьллачул тӀаьхьа, цхьа къа шегара даьллачул тӀаьхьа. Делахь боху, цуьнан и халахетаро, цуьнан дохковаларо дӀаяхана йолчул зама юхаерзор ма яц боху. Ткъа и къа оцу лайна тептар тӀехь дӀа а яздо и боху. ТӀаккха и санна долу хӀумано хийла къонаха дог дилларе вига герга ду боху. Шен гӀуллакх-м галдаьлла аьлла, дӀадаьлла даьлла аьлла, и хийлаза Деле дог дилларе вига там бу боху и санна долу хӀума. ХӀунда аьлча шен тептар тӀехь, къайлаха долуш долу тептар тӀехь дерг хийца цуьнга лур доцу дела. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, فتح боху, لنا بابا جميلا. Вайна вуно чӀогӀа хаза неӀ йиллина хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И санна долуш долу хьал дуй, и ца хилийта, и хийца, и нисда. وهو, и хӀун ду хьуна аьлча, فعل حسنة من الحسنات بعد الوقوع في السيئة. Хьо цхьа ледарлонна чу хьо вевзачул тӀаьхьа ахьа цхьа дика болх бар дуй, и ду и боху. فإن هذه الحسنة تعادل السيئة. И ахьа деш долу и дика вукхунна дуьхьал дӀанислур ду хьуна боху. وبالتالي كأنها مسحتها من الكتاب. Иштта и дӀанисдаларца цо и хьан тептар тӀера дӀадайъинчу санна нислур ду хьуна и боху. Абу Зарс, Дела реза хила цунна, дийцина: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шега Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: اتق الله حيثما كنت. Хьо АллахӀ Делах кхерийла, хьо миччахьа валахь, элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Ахьа дина долчу вонна тӀаьххье диканиг делахь, оцу дикачо и вониг дӀадойур долуш. وخالق الناس بخلق حسن. Нахаций гӀиллакх леладелахь, хаза хила долу гӀиллакхций. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه يقول, оцу Ӏукъбас, Дела реза хила цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: إن مثل الذي يعمل السيئات. Вонаш деш волу стаг вуй, оцуьнан кица, цуьнан масал стенах тера ду хьуна аьлча, ثم يعمل الحسنات, цхьа вонаш динчул тӀаьхьа юха диканаш деш волчун масал стенах тера ду хьуна аьлча, كمثل رجل كانت عليه درع боху. Цхьана стагах тера ду цуьнан кица боху, цуьнан масала, шена тӀехьа тӀе гӀагӀа доьхна хила волуш волу стаг вуй иза. ДирӀ олу цунах Ӏарбийн маттахь, вайчара гӀагӀа олу цунах, кольчуга ю-кх иза. ТӀамана тӀейогӀуш йолу, кегий чӀургашех йина йолу коч ю-кх иза. Турхий, тӀаккха цамзанах, кхийолчух шен дегӀ лардархьама. كمثل رجل, стаг санна ву и боху, كانت عليه درع, шена тӀехьа и гӀагӀа а долуш хила волу, ضيقة, и цуьнан тӀехьа долу гӀагӀа а готта дара цуьнан боху, жима хиларна цуьнан готта долуш, ай цо и тӀеттаӀийна волуш, жима хиларна. قد خنقته боху. Са дукъдинера цо цуьнан боху, шен дукха готта хиларна. ثم عمل حسنة боху. Ай, и къа дина волуш волу стага оцу тӀедоьгӀна долчу готта гӀагӀано садукъа дина гаттавинарг санна кица далийна цо цуьнан. ХӀунда аьлча муъмин волуш волу стага, Делах тешаш волуш волу стага шегара къа даьллачул тӀаьхьа, кхечанхьа хьагӀ ма-дарра, цуьнан белшаш тӀехь лам санна дазло и боху. Амма мунафикъ волчу стагана ша динарг цхьа а чот ца хета боху, мертӀа хиъ болу моза куьг тоьхна дӀалаллар санна бен ца хеташ, мунафикъ волчун иштта хуьлу и къа. Амма муъмин волчун шегара и яьлла йолу ледарло, шегара даьлла долу къа дукха дазлой, хӀокху кицанехь цо ма хьагӀ-дарра, и готта гӀагӀано цуьнан дегӀ тӀетаӀийна цуьнан садукъа динаш санна хьол тӀе воккху иза. ثم عمل حسنة. И къа ша динчул тӀаьхьа юха диканиг до цо боху. فانفكت حلقة боху. Цо и дика динчул тӀаьхьа ткъа цуьнан оцу тӀедоьгӀна долу гӀагӀан тӀера и цхьа чӀог юй, цхьа кольцо, колечко олу цунах, и кольчуги тӀехь долчарах. И цхьаъ даьстаделча муха хир дара? ГӀеххьа цуьнан синтем беш, паргӀато йоккхуш. ثم عمل حسنة أخرى боху. Юха кхин диканиг дира цо. فانفكت حلقة أخرى. ТӀаккха кхиниг иштта чӀург ястаелира цуьнан тӀера. حتى يخرج إلى الأرض боху. Иштта и цхьа дика деш, важа дика деш, цуьнан тӀера и цхьацца чӀург ясталуш, цуьнан дегӀ паргӀат а доккхуш, уьш дасталуш хилча муха хир дара боху и чӀургаш оцу тӀера? Эххар а яха а яхана, лаьтта охьадуьйжира хьуна и боху тӀаккха. И гӀагӀа дуй цуьнан тӀера, иза лаьтта охьадуьйжира хьуна, цо и диканаш деш, тӀаьхье хьалхе цхьаъ деш, важа деш, кхиниг деш, ша и къа динчул тӀаьхьа, тӀаккха и цуьнан дегӀ гатдина долуш долу и гӀагӀа цуьнан тӀера лаьтта охьадуьйжира хьуна боху. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. Ибн МасӀуда дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьана стага цхьана зудчунна бат яьккхира боху цо. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. Элча волчу веара и тӀаккха. فأخبره. Цо дийцира цуьнга ша динарг. فأنزل الله عز وجل боху. Ткъа Дала аят доссийра боху Къуръан чуьра: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. أقم الصلاة, ахь ламаз дӀахӀоттаде ахь, ай ламаз де ахь бохург ду иза. طرفي النهار. Дийна де дуй, оцу дийна шина декъехь, Ӏуьйранна, делкъал тӀаьхьа долуш долу оцу шина декъехь ламаз дӀахӀоттаде ахь. Цунах лууш дерг Ӏуьйра ламаз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз ду-кх. وزلفا من الليل. Буьйсан сахьташех цхьана сахьташ чохь ламаз дӀахӀоттаде ахь. Лууш дерг маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз ду. ТӀаккха боху Дала: إن الحسنات يذهبن السيئات. Баккъалла, и фард дина Дала тӀедехкина хила долуш долу, и фард ламазаш санна долуш долу и диканаш, оцара يذهبن дӀадогӀу хьуна боху. Хьаькхна дӀадогӀу хьуна цара السيئات. Кегий долуш долу къинош дуй стагана тӀера, оцу къиношах цӀанвеш, и болх бо хьуна цара. فقال الرجل. И Къуръан аят Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадалийча, оцу стага элира боху: يا رسول الله، ألي هذا؟ аьлла. Шена ду и, я Расулаллах, аьлла. Ай, и хӀума, и дика болх, и ша динарг, и ламаз ша дича. Кхечу цхьана риваятехь Пайхамар хаьттина цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьций ламаз дирий ахь аьлла. Оцу стаге, и болх бина волчу стаге. Ткъа оцу стага, шен балхана хазахетта, цо аьлла: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, ألي هذا, суна ду и?» аьлла. Ай, кхин цхьанне а доцуш, деккъа суна доьссина те и? فقال, Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لجميع أمتي كلهم», аьлла. Шен умматан ду иза массарна долуш аьлла. Ай, вай дерриге а цу юкъадоху. «فما أعظمها من سنة», боху. Ма сийлахь суннат ду-кх иза. «تذهب السيئات». Ахь дина долу къинош, вонаш хьоьгара дӀадохуш. «وتأتي بالحسنات». Хьуна диканаш яздеш. «وترفع الدرجات». Хьан даржанаш хьаладохуш. وتحول العبد من عاص يائس إلى طائع مقبل. Оцу балхо и Делан лай, Ӏеса волуш волу Делан лай а цуьнга дог ца дуьллуьйтуш, хьовзаво цо иза боху, хуьйцу цо иза. إلى طائع مقبل. Далла муьтӀахь а волуш, Дала бина болчу кхайкхаман дуьхьал ведда воьдуш волу лай цуьнах вай. Ма доккха сийлахь деза суннат ду иза, ولا تنسوا شعارنا. Вай беш болу кхайкхам биц ма делаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.